Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Паян Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ. 24 регионта республика тата облаҫ ертӳҫисене палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗнче парламент сӗнӗвӗпе. Унсӑр пуҫне патшалӑх влаҫӗн саккун кӑларакан органӗсене тата вырӑнти депутатсене суйлаҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхне палӑртӑпӑр тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене йӗркелӗпӗр. Суйлав участокӗсем хупӑниччен тепӗр сехет юлчӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем ҫак самантра та тӗрлӗ участокра тӗп суйлав комиссийӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре халӑхӑн 44 проценчӗ сасӑланӑ. Ку кӑтарту кӑштах улшӑнма пултарать паллах. Елчӗк районӗнче пурӑнакансем чи хастаррисем. Вӗсем ирех суйлав участокӗсене ҫитнӗ. 3 сехет тӗлне унта 67% ҫын сасӑлама ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑн пекех Шӑмӑршӑ, Пӑрачкав районӗсем те пӗрлехи суйлав кунне хастар хутшӑннӑ. Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче сасӑлакансен йышӗ чи пӗчӗкки. Шупашкарти суйлав участокӗсене ҫынсем каҫхине ытларах ҫӳренине те палӑртрӗ республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхне эпир 5 ҫуллӑха суйлатпӑр. Юлашки сасӑлав республикӑра 10 ҫул каялла пулнӑ. Ун хыҫҫӑн республика ертӳҫине ҫӗршыв Президенчӗ Патшалӑх Канашӗ сӗнӗвӗпе ҫирӗплетнӗ. 2013 ҫулта Чӑваш Республикин суйлав пирки калакан саккунне улшӑнусем кӗртнӗ. Республика Пуҫлӑхне халӑх сасӑлавӗпе палӑртассине ҫирӗплетнӗ унта. Суйлав кампанийӗн юлашки тапхӑрне тӑватӑ кандидат ҫитнӗ. Вӗсем хӑйсем те паян ирхине сасӑлава хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев хӑйӗн ҫемйипе Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменне ирхи 9 сехет ҫурӑра ҫитрӗ. Михаил Игнатьев ыттисем пекех паспорт кӑтартса бюллетеньсем илчӗ. Вӗсен ывӑлӗшӗн Иваншӑн паян уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ кун. Вӑл сасӑлава пӗрремӗш хут килнӗ. Ӑна ҫак пулӑмпа саламларӗҫ. Паянхи кун, суйлав кунӗ, вӑл яланах пулнӑ уяв. Эпӗ астӑвасса мана аттепе анне ҫак суйлава илсе каяҫҫӗ. Карманисемпе ташланӑ, юрланӑ. Паян ҫанталӑкӗ те питӗ лайӑх. Эпӗ шутлатӑп, Чӑваш Республикинче, ҫавнашкалах ытти регионсенче те питӗ ҫӳллӗ шайра иртеҫҫӗ паянхи суйлав ӗҫӗсем. Вунӑ сехетре Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вырнаҫнӑ суйлав участокне тепӗр кандидат Валентин Шурчанов ҫитрӗ. Кашнин питӗ ответлӑ пулмалла, ответственно пулмалла. Суйлава ҫитмелле те хӑйсем мӗнле шухӑшлаҫҫӗ, чӑнах та бюллетеньсене ҫавӑн пек тӑрӑшса вот, ҫырса тултарса кайран хутшӑнма пулмалла. Олег Николаевӑн Хыркассинчи суйлав участокӗнче сасӑламалла. Ачисем хальлӗхе 18 ҫула ҫитмен пулин те, вӗсем те ҫемйипе килнӗ кунта. Суйлава, паллах, эпир ҫӗнтерӳшӗн кӑна тухнӑ, мӗншӗн тесен хуть те кам пулсан та ӑмӑртӑва ҫӗнтерме тухать. Вот. Суйлав пирки калас пулсан, калас пулать, эп хам ачаранах суйлава хамӑн атте-аннепе пӗрле уява ҫӳренӗ пек ҫӳренӗ, ҫавӑнпа та хамӑн ачасене ҫавӑн пекех пурӑнма вӗрентеп. ЛДПР парти тӑратнӑ Константин Субботин Чӑваш Республикинче пурӑнмасть, ҫавӑнпа та кунта сасӑлама ирӗк ҫук унӑн. Унсӑр пуҫне республикӑра паян вырӑнти депутатсене суйлаҫҫӗ. Кашни муниципалитетрах район, хула е ял тӑрӑхӗн депутачӗсен пухӑвне йӗркелеҫҫӗ. Пурӗ 3746 вырӑна 7300 кандидат. Хӑш-пӗр ҫӗртре пилӗк-ултӑ ҫын, тепӗр ҫӗрте вара пӗр кандидат ҫеҫ. 317 муниципалитет пӗрлешӗвӗнче республика Пуҫлӑхӗсӗр пуҫне депутатсене суйлаҫҫӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен 3746 депутатне палӑртрӗҫ. Районсенче вӑл пӗр мандатлӑ округсемпе иртет. Шупашкарта хутӑш йӗркепе. 22 кандидат политика партийӗсен списокӗпе иртӗ. Тепӗр 21 депутат пӗр мандатлӑ суйлав округӗсенче суйланӗ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсене юлашки хут 2010-мӗш ҫулта суйланӑччӗ. Унтанпа суйлав тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ хутӑш тытӑмпа сасӑлама йышӑннӑ. Ҫавӑнпа Шупашкарта сасӑлакансем паян алла 3 бюллетень илчӗҫ. Пӗринче республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсем, тепӗр иккӗшӗнче хула пухӑвӗн депутачӗсем. Суйлава сакӑр парти хутшӑнать. «Единая Россия», «Справедливая Россия», КПРФ, «Родина», Раҫҫей пенсионерӗсем тӗрӗслӗхшӗн парти, Раҫҫей патриочӗсем, «Яблоко» тата Раҫҫей коммунисчӗсем. Республика кӑларӑм валли Регина Губайкина, Юлия Важенина, Александр Петров. Республикипе пурӗ 1184 участок ӗҫлет. Тӗп суйлав комиссийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх вӗсем пурте вӑхӑтра уҫӑлнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем тӗрлӗ районти участоксенче пулчӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнче пурӗ 24 депутата палӑртмалла. Унсӑр пуҫне хула пухӑвне 15 депутат кӗрет. Ял тӑрӑхӗсенче вара 184 депутат. Ҫӗрпӳ хулин 928-мӗш суйлав участокӗ хулари культура керменӗнче вырнаҫнӑ. Пӗтӗмпе кунта 1075 ҫын сасӑламалла. Ӗҫе ҫӑмӑллатма суйлав бюллетенӗсене шутламалли ятарлӑ аппаратсем вырнаҫтарнӑ. Кун пек аппаратсене пӗрремӗш хут куртӑмӑр ӗнтӗ эпир. Питӗ килӗшрӗ вӑл пире. Интереслӗ ӗҫлеме, ҫӑмӑлтарах шутласа пырать сразу. Пире кайран ӗнтӗ выбор иртсе кайнӑ хыҫҫӑн шутласа чӑрманмастпӑр пуль тесе шутлатпӑр. Йӑлтах шутласа пырать, пӗлсе тӑратпӑр. Бюллетеньсем пӑсӑлнӑ бюллетеньсем ҫуккӑ. Сасӑлакансене ҫак ещӗксем ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Вӗсемпе суйлав комиссийӗн икӗ представителӗ сӑнавҫӑсемпе пӗрле суйлава килейменнисем патне кил тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Участокра ҫакӑн пек виҫӗ урна. Кунта килеймен ҫынсем патне пӗр киле тухатпӑр. Вӗсем камсем патне тухатпӑр ӗнтӗ пӗр чирлекен, чирлесе ура хуҫнӑ ҫынсем патне килеймеҫҫӗ кунта. Инвалидсем, вырӑнпа выртакан ҫынсем тоже килейменнисем патне киле тухатпӑр. Вӗсем заявлени ҫыраҫҫӗ малтан. Вӗсен тӑванӗсем килсе заявлени ҫырса хӑварма пултараҫҫӗ. Хамӑр бюллетень, ой, пригласительнӑйсем валеҫсе ҫӳренӗ чухне заявленисем илесе килетпӗр. Вара вӗсем патне пӗр киле тухатпӑр. Кунта бюллетеньсене алӑ вӗҫҫӗн шутламалла пулманни пирки каҫхи сакӑр сехетре участока хупсанах суйлав кӑтартӑвӗсем паллӑ пулӗҫ. Вӗсем ҫумне кил тӑрӑх ҫӳренӗ бюллетеньсене хушӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Сӑнав поселокӗнчи суйлав участокне вырӑнти культура ҫуртӗнче вырнаҫтарнӑ. Кунта сасӑлава поселокра пурӑнакансемсӗр пуҫне ҫывӑхри виҫӗ ялтан та килеҫҫӗ. Ҫынсен республика Пуҫлӑхӗсӗр пуҫне муниципалитетсен тата ял тӑрӑхӗсен депутачӗсене суйламалла. Сӑнав поселокӗнчи ҫынсем икӗ бюллетень илеҫҫӗ. Пӗринче республика Пуҫлӑхӗн кандидачӗсем, тепринче район пухӑвне суйланакансем. Ҫак округра пӗр кандидат ҫеҫ. Суйлавҫӑсем ӑна майлӑ е хирӗҫ пулнине палӑртаҫҫӗ. Пӗлеҫҫӗ достойнӑйсем хӑйсемех кама суйламалла ӗнтӗ. Пурне те паллаҫҫӗ хӑйсем и хӑйсем суйлаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле Ҫӗрпӳ районӗнче паян 55 суйлав участокӗ ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ял халӑхӗ ир вӑранать. Ҫавӑнпа та сакӑр сехет тӗлнех кунта халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Вӗсем черет тӑрсах хӑйсен пуласлӑхӗшӗн сасӑлаҫҫӗ. Анчах халӑх йышлӑ пулни вӗсен кӑмӑлне пӑсмасть. Ял халӑхӗпе тӗл пулса калаҫма та вӑхӑт пур теҫҫӗ вӗсем. Сӑнавҫӑсем суйлав йӗркеллӗ, лӑпкӑ лару-тӑрура иртнине палӑртаҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем палӑртман. Канашсем чӑннипех те паян историллӗ пулӑм пулнине палӑртаҫҫӗ. Вӗсем ҫемье ҫирӗплӗхӗ, ял е хула пурнӑҫӗ, кил-ҫурт хӑтлӑхӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пуласси ҫак кунтан нумай килнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Паянхи суйлав вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк пулӑм. Эпир хамӑр малашлӑха суйлатпӑр. Шкасан ялӗнче пирӗн питӗ нумай объектсем юлашки ҫулсенче хута кӗчӗҫ. Шкул, спорт комплексӗ Шкасан ялӗ аталансах пырать. Ҫавӑнпа та паянхи пирӗн суйлав Шӑхасан пулашлӑхне суйласа илни. Пирӗн районта 70 суйламалли участоксем, 26 748 избиратель пирӗн. Паян ҫанталӑк питӗ лайӑх, хӗвел пӑхать, пурин те кӑмӑлпа пурте ҫӳреҫҫӗ паян выбора. Ирхинех ҫынсем утни нумай пулать, эп шутлатӑп паян. Питӗ пысӑк пайӗ Канаш район ҫыннисем, Чӑваш Республики ҫыннисем выбора килсе сасӑсем параҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Судпа ирӗксӗр хӑварнисемсӗр пуҫне сасӑлава 18 тултарнӑ кашни гражданинах хутшӑнма пултарать. Пӗрремӗш хут суйлава каякансемшӗн ҫак самант кӑштах пӑлхануллӑ та. Вӗсен йышӗнче пирӗн корреспондент Анастасия Аланкина пулчӗ. Эпӗ суйлав участокне пӗрремӗш хут килнӗ. Ман пек суйлавра пӗрремӗш хут хутшӑнакансем пӗтӗм республикипе 10 000 ытла ҫамрӑк. Хампа пӗрле паспорт илсе килмеллине эпӗ пӗлетӗп. Акӑ вӑл ман алӑра. Халӗ вара эпӗ сасӑлама каятӑп. Сывлӑх сунатӑп. Участока пӗрремӗш хут килекенсене те, ыттисене те кашни утӑма ӑнлантарса пама хатӗр кунта. Регистрацире паспорта тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн бюллетеньсем параҫҫӗ. Малалла йӑлтах вӑрттӑн пулса иртет. Кабинӑра бюллетень ҫине хӑв сассуна пӗлтерсе паллӑ лартмалла. Суйлава кашни ҫыннӑн хутшӑнмалла республикӑпа тата Раҫҫейшӗн ҫакӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ. 18 ҫултан ҫамрӑксем пӗрремӗш хут суйлава хутшӑнакансене парне параҫҫӗ. Пуриншӗн те суйлав йӗрки пӗр пек иртет. Кунта сире пӗтӗмпех каласа параҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ. Ҫак парнене эпӗ те тивӗҫрӗм. Суйлав яваплӑ утӑм. Кашни ҫыннӑн сасси кандидатсемшӗн ҫеҫ мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Эпӗ паян пӗрремӗш хут хамӑн суйлав правине усӑ куртӑм. Суйлав ӗҫне шалтан курса ҫакӑн пек. Эпӗ паян пӗрремӗш хут хамӑн суйлав правине усӑ куртӑм. Суйлав ӗҫне шалтан курса ҫакӑн пек. Эпӗ паян Эпӗ паян Эпӗ паян. Эпӗ паян Суйлав комиссийӗн хӗрӳ линине шӑнкӑравласа пӗлме пултарать. Телефон номерӗ 62 83 72. Унсӑр пуҫне общество палати те хӗрӳ лини йӗркеленӗ. Общество пункчӗн хӗрӳ линийӗ авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Республикин общество палати самай шӑнкӑравпа СМС йышӑннӑ. Ытларах Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансем ыйтусем параҫҫӗ. Вӗсем суйлав участокӗсем ӑҫта вырнаҫнине ыйтса пӗлеҫҫӗ, хӑйсен ячӗсене суйлавҫӑсен йышӗнче тупайманни пирки пӗлтереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑхӑтлӑх регистраципе мӗншӗн сасӑлама юраманни пирки тата сывлӑх енчен хавшаккисен ӑҫта сасӑлама каймаллипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне пур кандидата хирӗҫ йӗрке ҫукки канӑҫсӑрлантарать. Ыйтусене кӗске вӑхӑтра хуравлаҫҫӗ. Паян хӗрӳ лини ҫӗрӗпех ӗҫлет. Шӑнкӑравсене авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗчченех йышӑнаҫҫӗ. Пресс-конференцире Раҫҫейри ирӗклӗ суйлав фончӗн пуҫлӑхӗпе Игорь Богдановпа скайп урлӑ ҫыхӑну иртрӗ. Вӑл Чӑваш Республикинчи суйлавҫӑсем хӗрӳ линие хастар хутшӑннине палӑртрӗ. Ҫак йышра Чӑваш Республикисӗр пуҫне Мускавпа Новосибирск облаҫӗсем кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Александр Петров, Олег Якимов. Ҫакӑнпа сирӗнпе 22 сехетчен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.